êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmgăp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đung săm plô Êđen Đăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đu nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu msĕ si dêč kơ hdră bhiăn ala čar rŏng lăn kơ ƀŭt čar gŭm. Si drei ƀuh, drei ƀuh kơ klei nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Anăn yơh. Snăn công ước dŏ Liên Hiệp Quốc arăng phổ biến djăp ala čar, snăn kể cả knŭk kna Yuăn klin ñu đã từng tham gia năm 1948 Hà Nội ký leh. Ƀiădah kơ jih jang klei ký anăn, snăn ñu amâo mâo bi msĭt ôh, msĕ si ñu ký hdră bhiăn hŏng kbŭt čar gŭm dŏ atŭt 18. Hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ya luật anăn, anăn jing luật klei êngiê klei đăo. Quyền tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin hruê anei mă krư̆ anak Đêga čư̆ čhiăng đăo kơ Aê Diê drei ƀuh leh pô, snăn diih kâo drei ƀuh leh. Msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă krư̆ leh thŭn 2002 hŏng klei krư̆ truh kơ 8 thŭn ti Nam Hà, kyua klei đăo kơ Aê Diê. Ih ƀuh yơh, leh anăn Y Pum Ƀuôn Yă truh kơ 8 thŭn mơh krư̆ ti Nam Hà, thŭn 2002 mơh. Snăn kơ klei krư̆ anei, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lač klei đăo êngiê hlăm hdră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm ñu ký công ước hŏng Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah ñu amâo mâo thực thi luật anăn ôh. Ñu ký, ƀiădah ñu amâo mâo bi msĭt, ñu amâo ngă ôh. Snăn yơh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei arăng ƀuah ăl ur kơ ñu, hlei knŭk kna jing. Ih ƀuh yơh. Công ước dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc ñu ăt ký mơh. Ƀiădah kơ jih jang klei ký ñu amâo mâo bi msĭt ôh. Snăn drei ƀuh sa klei soh knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Snăn hruê anei ñu srăng thực thi dŏ luật nhân quyền anei năm 2099, snăn 76 năm dah yap dơ̆ng mơ̆ng anei. 75 năm, ƀiă dôk, jih hruê yơh yap 75 năm. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, bi ñu ký leh hruê ti tluôn. Drei ƀuh, ñu ký dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah ký mơh, snăn ñu mă lu mnuih. Ñu pia msĕ si tù nhân lương tâm, lu snăk phung đăo Aê Diê. Anak čô Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê ñu krư̆ đăl. Thậm chí, drei ƀuh, msĕ si arăng liệt kê năm 2022. Djiê mục sư ñu bi mdjiê hlăm sang war, Đình Diêm nổi bật nhất, truh kơ năm čô mục sư djiê, msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei arăng ur mơai kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh kơ gŭ tăn hlei pô, snăn drei ƀuh kơ klei ñu ngă anei. Si ngă, ñu, msĕ si ñu ngă, ñu ngă cho có lệ thôi Yuăn lač. Ƀiădah ñu amâo mâo bi msĭt ôh, arăng brei hră mơar ñu ký, ƀiădah ñu amâo mâo ngă hlue si klei ñu ký anăn ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh hruê anei. Arăng brei ñu ký, leh ñu bi msĭt, ñu hngah mtam yơh. Ñu lač, ñu srăng bi msĭt kơ bruă anei năm 2099 dih. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, kơ jih jang klei anăn. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ si ur krao kơ klei ñu ktư̆ juă. Lăn ala jih ñu mă, đăo Aê Diê jih ñu krư̆ đăl. Pưk hma êa djuh, pưk sang drei jih ñu čăm biêng. Snăn yơh, tơdah drei ur, knŏng ñu krư̆ đăl čăm biêng nah mdjiê yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo tôn trọng ôh nhân quyền. Snăn yơh, kơ klei anăn, snăn, si ngă, lu, wăt anak Đêga čư̆ čhiăng drei, wăt msĕ si phung Yuăn diñu. Lač, tơdah msĕ si snăn, năm 2099, Yuăn klin ñu srăng thực hiện, mông anei ñu ký, truh ti mông anăn ñu srăng bi msĭt. Si ñu srăng jing luật anei leh, si ngă knŭk kna anei jing. Djŏ mơh, snăn yơh, diih kâo drei ƀuh yơh. Knŭk kna anei lĕ, Cộng sản Việt Nam anei lĕ, jing George W. Bush lač leh. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác. Hlei pô, êlâo hĭn jing Nga. Leh anăn hlei pô, anăn jing Trung Quốc. Leh hlei pô, anăn jing Iraq, Iran, Afghanistan, Cuba, Bắc Triều Tiên, leh truh kơ Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu amâo mâo kĭ ôh djŏ ñu ngă, kyua ñu amâo thâo luật anăn. Ƀiădah, bi hlăm luật anăn ñu kĭ, ƀiădah ñu amâo mâo tuân theo luật anăn ôh. Drei ƀuh msĕ Công ước Liên Hiệp Quốc, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ƀiădah, kơ jih klei anăn, ñu amâo mâo thực thi ôh, ñu kĭ, ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, amâo kăm khă ôh, amâo ăl čôñ ôh, ƀiădah drei ƀuh djŏ mơh klei ñu blŭ anăn. Snăn ñu kĭ dơ̆ng mơ̆ng 1982, ñu amâo mâo thực thi ôh. Yua anăn ñu mă mnuih mơai mtam yơh. Đăo kơ Aê Diê, đăo Đấng Christ, đăo Khua Êngiê Jăn, đăo Phúc Âm ñu mă krư̆ jih yơh. Snăn yơh drei ƀuh. Hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu mâo klei hŏng aduôn aê leh. Ñu mâo klei hŏng Liên Hiệp Quốc, leh anăn lăn ñu pia mnuih bản địa. Ñu lač amâo mâo mnuih bản địa ôh. Hlei drei ƀuh, anăn ih kâo drei thâo, jing Y Thông. Y Thông anei lĕ, ñu lač ñu Êđê, Êđê lĕ ñu mâo anăn, ñu mâo djuê. Ñu lač ñu Mnhar, Mnhar lĕ ñu mâo knŏng anăn, ñu amâo mâo djuê ôh. Ƀiădah, hlei Thông jing amâo thâo wĭt ôh. Mă Y Thông anei, jing Yuăn klin gơ̆ng blŭ hŏng aduôn aê, hŏng Liên Hiệp Quốc, ti Geneva, drei ƀuh leh, hruê 29 hŏng hruê 30. Ƀiădah jih jang klei blŭ anăn, jing amâo mâo djŏ hdră pruê êlan ôh. Ya ngă, ñu lač klei anei jing msĕ si ñu pia mnuih bản địa amâo mâo ôh ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, mnuih thuộc địa đuč. Mnuih thuộc địa anei lĕ ñu nao mbĭt hŏng Prăng ngă đồn điền cao su, đồn điền cà phê. Snăn yơh Prăng đuĕ wĭt, mnuih thuộc địa amâo mâo ôh, jing mnuih bản địa, mnuih bản địa amâo mâo ôh pap mñai, mnuih thuộc địa đuč. Snăn drei ƀuh klei blŭ amâo djŏ ôh. Tơdah amâo mâo ôh mnuih bản địa, hlei pô bi anăn ñu jing ƀuôn Amai Thuột? Tơdah amâo mâo ôh mnuih bản địa, hlei pô bi anăn ñu lăn čư̆ anei, êa anei, dliê kmrơ̆ng anei? Snăn jing phải mâo. Mâo hlei bi anăn, anăn jing Êđê drei. Êđê drei bi anăn Prăng čih pioh thŭn 1842. Giăm 300 thŭn hŏng anei leh. Ñu Yuăn lač ba thế kỷ leh, dơ̆ng truh leh. Adôk ƀiă đuč, adôk 50 năm. Snăn jih klei anăn hruê anei, Yuăn klin dôk dêč kơ hdră bhiăn quốc tế. Si ñu čiăng, snăn diih kâo drei ƀuh yơh. Hruê anei, ñu ăt thâo leh mơh, Yuăn klin, ya ngă mmông kơ ñu jih leh. Snăn ih thâo ih dlăng hlăm msĕ si kơ klei ñu hngah anei. Si ngă, amâo djŏ mnuih pô lăn, amâo djŏ mnuih pô čar, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh amâo djŏ ôh. Kơ klei ñu hngah anei, ñu hngah, ñu huĭ arăng giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀuh leh. Tơdah ñu chấp nhận Đêga jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, snăn arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản ñu yơh. Ƀiădah arăng lač leh, aduôn aê lač leh, amâo mâo giải thể, amâo mâo giải tỏa ôh, vẫn là Đảng Cộng sản. Ƀiădah brei ih bi mpŭ kơ Đêga jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, msĕ si čar Mi anăn 52 tiểu bang. Ih ƀuh yơh. Čiăng nao dơ̆ng mơ̆ng bang anei, msĕ si tô mô bang Greensboro, ñu nao ti bang Raleigh, ñu msĕ si chấp nhận kơ Raleigh, bang Raleigh, snăn kơh ñu dưi nao. Leh nao hŏng klei mpŭ, snăn mơh drei Đêga. Ñu nao ti ala dap kngư čhiăng ñu êmuh drei. Quyền drei brei ñu nao, ñu nao, amâo brei nao, lui. Snăn arăng čiăng. Ƀiădah bi ñu dê amâo mâo ôh. Ñu dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih mă quyền hạn kơ ñu nao mtrŭa ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ñu mâo klei dưi, čăm hĕ sang, biêng hĕ pưk, lui kơ Yuăn klin ñu jih, anak Đêga dôk hơăi mang, amâo mâo pưk sang ôh. Leh si ngă ñu lač, phung alah, phung čăp ƀơ̆ng pĭt, phung ƀâo, phung jŭ, phung jhat, ñu amâo bhiăn ôh snăn. Da đen ăt arăng rông mơh. Ñu jing mnuih pô lăn Anh Điêng jing aê hrah. Amâo djŏ čar Mi ôh, čar Mi ti châu Âu dih. Anh Điêng châu Mỹ Latin. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, klei Yuăn ngă amâo djŏ ôh. Snăn hruê anei si ngă, drei ƀuh leh. Yuăn anei, klei ñu hngah kơ drei jing mnuih pô lăn. Anăp anei, mlan 4 thŭn 2024 lŏ iêu dơ̆ng. Klei 99 năm anei, năm 2099, adôk 75 năm, snăn kơh ñu thực thi, ñu chấp nhận msĕ si nhân quyền. Ƀiădah jih klei anăn, snăn drei kăp dlăng. Ñu čiăng lông hŏng aduôn aê. Ñu thách thức Liên Hiệp Quốc, drei dlăng, drei ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn, drei ƀuh leh hruê anei. Luật Magnitsky dôk guôn leh Yuăn klin, luật CPC, hruê anei áp đặt leh ngân hàng dŏ SMB, Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, hruê anei 800.000 tỷ ñu bốc hơi leh. Snăn jih klei anăn hruê anei Yuăn klin ñu srăng đương đầu hŏng klei arăng srăng yua vũ lực tơdah ñu ktang ñu jhŏng. Drei kăp dlăng. Snăn yơh, ih Đêga drei tui, ih jhŏng arăng wang, ih ktang arăng blah mơ̆ng mčah rai mdê mdê kơ arăng tŭ. Snăn yơh hruê anei ñu coi thường luật pháp quốc tế drei ƀuh. Djŏ mơh, arăng brei ñu thực thi nhân quyền. Snăn yơh jih klei anăn hruê anei drei ƀuh ñu amâo mâo thực thi ôh. Snăn yơh jih klei anăn anăp anei drei kăp dlăng kơ jih jang klei ñu coi thường. Snăn yơh aduôn aê srăng mă bruă hŏng ñu msĕ snăn. Snăn ti anei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News dei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang điêt lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang wang čar Êđê.